Halo, apa kabar sahabat sisi lain dunia? Nah sahabat, penghuni kontrakan di daerah Parung Banteng, Bogor Timur, Kota Bogor dibuat resah dengan suara-suara aneh saat malam hari. Suara aneh itu dirasakan para penghuni kontrakan berasal dari atap rumah. Suara aneh membuat para penghuni kontrakan tidak bisa tidur nyenyak. Seorang penghuni kontrakan, Teteh, mengaku tidak bisa tidur tenang setiap malam. Kondisi itu ternyata tidak hanya dirasakan Teteh, tapi juga penghuni lainnya. Fauzi, satu di antaranya, mengaku juga kerap merasakan suara aneh saat malam hari. Karena penasaran, akhirnya penghuni kontrakan mencari sumber suara tersebut. Penyebab suara aneh yang dirasakan para penghuni kontrakan akhirnya terkuak. Oh iya sahabat, cuma sekedar ngingetin nih, bagi sahabat yang belum subscribe, jangan lupa tekan tombolnya yang ada di bawah ya. Terus juga nyalain loncengnya, biar sahabat semua tidak ketinggalan informasi menarik lainnya dari sisi lain dunia. Nah sahabat, ternyata suara aneh yang terjadi setiap malam ternyata berasal dari seekor hewan biawak berukuran besar. Rupanya hewan biawak itu bersarang di atap rumah kontrakan. Hewan biawak itu bisa ditangkap bersama oleh warga. Ukurannya cukup besar, panjangnya sekitar 1 meter, dan warga setempat kesulitan menangkap hewan liar itu. Dia mengatakan bahwa biawak yang berhasil ditangkap itu lebih dari 1. Sebelumnya, para penghuni kontrakan juga sempat menangkap 1 ekor biawak. Kejadian menghebohkan terkait biawak tidak hanya sekali ini terjadi loh sahabat. Beberapa waktu lalu kejadian mengejutkan terjadi di perkampungan yang berada di DKI Jakarta. Bagaimana tidak mengejutkan? Dari selokan tiba-tiba muncul hewan yang berukuran cukup besar. Hewan yang muncul adalah hewan biawak dengan ukuran yang sangat besar. Menariknya, kemunculan biawak yang sangat besar itu tak membuat warga sekitar takut. Mereka justru tampak berkumpul dan menyaksikan kehadiran hewan besar tersebut. Bahkan kemunculan biawak ini membuat para warga kampung ramai berkumpul untuk menyaksikan dan mengabadikan momen aneh tersebut. Wah, bisa santuy gitu ya warga. Kalau Eneng yang ada di situ mah langsung kabur. Nah, bagaimana menurut kalian sahabat? Jangan lupa berkomentar di bawah ya.